Oi, kmal ungil odechesong el mo er a rokui el chad, e chelechang kuk temel a Meang el Chais. Chelechang e uang, e 6 el kebesengil a April 6. Me ng sel mlo merek el Sunday, ngike el Deputy Assistant Secretary er a Department er a Interior er a Government er a Merikel a mlo er ngii a techellel el mo meet er a Governor er a Guam, e dirrek el mle meet er a President er a beluu er a Belau, Surangel Whipps Junior, e ngka ngklel el rubak a Assistant Secretary Nakoa. Me a ketengel el meldingel aika el beluu er a beluad er a Belau me a beluu er a Guam, me ng mle klou a belkul er ngii me ng uluuchais el uasei a ta er a kot el klou a belkul er a delongelel aika el beluad me a beluu er a Merikel a ungil deleuill er a ungil cheldecheduch. Kirel mo blechoel el ngar er ngii a ungil cheldecheduch er a delongelel Belau me a Merikel. E sei a rullii a klaumedengei er kid er a eru el beluu me kede mo meduch el cheldecheduch er a ikel kid a kaingeseu er ngii el tekoi. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a sel House of Traditional Leaders, tirke el klobak er a beluu er Oreor el ngar er ngii a Ngarameketii me a Rubekul Kldeu a mlo dmak e otebedii a llechir. E a doltirakl er a omesodir e te uasei a uchetemel a llach er a beluu er Oreor el ngii a milekdebechii a House of Traditional Leaders. House of Traditional Leaders a version er a Constitution er Oreor. Luleldak er a Rubekul Oreor er a Ngarameketii me a Rubekul Kldeu. Tirkei a mo dmak e dolekoi er tir el uasei HOTL, House of Traditional Leaders. E dirrek el doltirakl er a uchetemel a llach er a omesodir e te uasei a sel klisiich er a uchetemel a llach a nguu el msterir a rechad er a House of Traditional Leaders el tir a kot el ngar er bab el klisiich er a omesodel a siukang er a beluu er Oreor. Me bo el uaisei a Rechiung er Ngermid, me a Espang er Ngerkebesang, me Ngirachetet el Iano, me a Klotraol el Ongidobel. Tia el mlo merek el Sunday te mla er a Wave Radio, tia el radio er a Salvador. E mlo mades a ikel rokui el klisiich er a el mo llechukl el klisichel a siukang er a beluu er Oreor. Me aika kid a bebil er a tekoi el mildung er sei kid el cheldecheduch. A kot, e tir a di tir el ta el chelechad el kongei el uasei ng te ngerang a mo rubak er a chelsel a kabelment er Oreor. A lsekum ke mengilt er a beluam e mei e tir a kongei er kau e sei a. Ongerung, e ngike el chad el dimlak el kengei er ngii a Ngarameketii me a lechub a rechad er a HOTL el uasei ke mla mo rubak er a beluu er Oreor. E tir a oleker er ngii el oeak a ngerel Belau, ng cheldebechel, e ngii di el cheldecheduch el uasei ngka telechul er tia kid el dui el diak el official rubak el ngar er a HOTL, e ng mo obals. Sei a Meang el Chais a oumera el uasei aika el mla mo merek el tela el rak, e ng betok el taem el ngar er ngii a cheldecheduch er a klou el Olbiil er a Kelulau me a rehistorian el uasei bo doluches a siukang. E mla er ngii a klou el ultok er a remechesil Belau me a rechad el oungerachel a siukang me lmuut tia kid el bla dotebedii a HOTL, House of Traditional Leaders, e ak lmuut el kmo ng uldimukl er ngii a Ngarameketii me a Rubekul Kldeu. Me sei kid a official list er a tilobed er a beluu er Oreor. Me a Alex Mereb a mlo Ibedul, Francisco Gibbons a mlo Ngiraikelau, a Lebuu Littler a mlo Ngiriou Lidid, a Meluert Metuchel a mlo Ruchel er a Techekii, Ernest Ongidobel a mlo Klotraol, a Roman Iano a mlo Ngirachetet, aikei a mle ngii a ngar er ngii a Rekisiuang, Rubasech me a Rekisiuang me a Kldnguul er a Ngermeriil me a Kldnguul er a Techemding. Aikei a mo dmak e 10 el obak er a, tirkei a 10 el Ngarameketii. E sel obo er a Rubekul Kldeu e a Benjamin Iob a Rechiungel, Harry Fritz a Adelbai er a Kesoaol, Elia Iob a Aderchemai, Derbai a Rdulaol, e Bechachau a Ngerbeched, el ngar er ngii a dispute er a a klichad er a Ibukel, me ng dimlak, dirkak lekengei er ngii a klobak. E a Albert Uchel, e a Santos Sikluk a Sbangel. Sei a ngar sel babier er a. Dirrek el doltirakl er a ta el Meang el Chais e a Santy Asanuma a bla letetkii el mo derbai. E ngike el Peter Adelbai, el ngii er chelecha el sils a omtechei er a kabelment er a Belau el ngar er a obis er kid er a Siabal, embassy er a Belau er a Siabal, ngikei a mle derbai. Aikei kid el ta me a teblo el ngakl a official el ngklir a ngar er a meketii, e aike el six out of seven. Rubekul Kldeu a bla le confirm. Doltirakl er sei kid el llach, a lsekum ng ngar er ngii a ngii di el chad el ouadelbai er a kesoaol er a kmo ng techang el diak el hearing e ng obals. E sel klisiich el lilechesii a rubekul Oreor a mo dmaut a klisichel er a 15 el kebesengil el ongeua el buil. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e ng a Reklai er a Melekeok el ngii a chairman er a Council of Chiefs er a cherrengelel a beluu er a Belau a lilechesii a babilngel el mo er a rengar er a meketii el mle address el mo er a Ngiraikelau el uase sel bla lemo ulterekokl er a rubak el uase a Alex Mereb a mla mo rubak. E kom kudmeklii me aki mo medengei e mo sebecham el kongei er ngii el me teloi er a rubekul Oreor. Me a doltirakl aike el rokui el tekoi er a uchei er a tia kid el babier, e tia kid a official tekingel a kabelment er Oreor, Alex Mereb a di dongetmokl er ngii e te mla mo kldmokl el mo olsiseb er ngii er a klobak er a beluu er a Belau, Council of Chiefs. Mo ta er tirke el advisor er a president er a beluu er a Belau er a tekoi er a siuang. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e ng a Ministry er a Finance a cheldecheduch ngii me a rechad er a Olbiil er a Kelulau el lmuut el omeob er sel dolekoi er ngii el uaseng Stablecoin Initiative. Se er a lekot el mekedmokl tia el digital residency, e milkedmokl el uaseng kede mo digital residency me a cryptocurrency el mo dmak. A rechad er a Olbiil er a Kelulau a di kilengei er a digital residency, el chelecha el taem e a kabelment a oureor el osiik a rolel e ng mo er ngii sei kid el digital stablecoin initiative, me ng mo sebechel el oumera el uase se ta er a mo smisichii a economy er a beluu er a Belau. Di doltirakl er a chais el tilobed er a sel Pacific Island Times, e ng uase aika kid el cryptocurrency a sebechel el rullii Belau me ng mo paradise er a redengerenger el chad, tirke el criminals. Le ng, e bo lmuut er chelecha el taem e ng diak el sal ungil a llechul me ng tirke el kuk chad el expert er aika el ureor a ngar er ngii a statement er tir el tilobed er a Pacific Island Times el ua lomeklatk er kid a rechad er a Belau el uase alii kom mo mebed er a redengerenger el mo uchul a belumiu a mo paradise er a belurir a redengerenger. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a president a uleaki sei kid el news er a Pacific Island Times, e ng ulterekokl a uldesuel el uase a rechad er a Belau a diak el sebechir el kongei a mekngit el teletelel a omengerker. Ng diak kim kengei me a beluu er a Belau bo luchul e aike el mekngit el udoud a bo lsiseb er ngii. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a president er a beluu er a Belau a mla er a simbung el ouchais el uase tia el kldokuriits er a beluu er a Belau a me lmuut er chelecha el sils e ng diak el beot el tekoi. A uriul er a debo dokuriits er a 1994 el beskid a aike el bla loia el blingeled er a negotiation er kid er a kabelment er a Merikel. E me lmuut er chelecha el 2020 me ng mla mo kmeed el 25 el rak. Mla mo 27 el rak. E ng president er kid a ouchais el uase tia el independence er kid a kmal meringel tekoi, kmal meringel er kid a mo independent. Me kede kora, aike el mle urunguled el uase kede mlo independent, kede mo independent. A kumdasu a omesuub er a kabelment er kid a mla metik er ngii el uase kid a diak el sebeched el independent. Dirrek el ngar er sei kid el cheldecheduch e a beluu er a Belau a mlo oeak a ambassador er kid, ngike el Sid, er a United Nations. E milekdebechii a diplomatic relationship er kid me a beluu er a Paraguay. A beluu er a Paraguay a ta er a beluu el ngar er a kmo ngker. Ng di sei a mo ta er a beluu el sebeched el kuk mo er ngii a ungil deleuill er kid er a kid me ngii el beluu. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e sel FIU. A FIU sel financial institution er a beluu er a Belau. A ulemeklatk er a Olbiil er a Kelulau el uase tia el bill el ngar er a medal a Olbiil er a Kelulau el exempt a corporations a dirrek el ua el sebechel el ochuir a ikel mekngit el kombalii el mei er a beluu er a Belau. Uriul a otobedii a omesuub er tir a rechad er a FIU el oderuklii el mo er a Olbiil er a Kelulau. E a Olbiil er a Kelulau a di ngiluu el mo mecherei, e tir a otobedii a uldesuir el uase tiang a ungil el uldasu. El chelecha el taem e ng dirrek el ua el auanai kung a rungerachel er a financial institution er a beluu er a Belau, me a Olbiil er a Kelulau er a teletelel a omengereker er a teletelel a beluad. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng mla tuobed a tekingel a sel chad er a beluu er a Belau el oungerachel er tia el klou el tekoi el bo dosiseb er ngii er chelecha el mei el 15 me a 14 el kebesengil a 15 el buil. Our Ocean Conference. Our Ocean Conference a dodengelii el uase ng mla mo kmeed el eua el rak el dongetmokl er kid a rechad er a Belau el kirel. E tilobed er a simbung me el uase a Belau a mla mo kldmokl. Mla mo kldmokl el mo host er a Our Ocean Conference. Me ng uaisei e ng di ngar er ngii a petition el merael er a beluu er a Belau er chelecha el sils el ua lomtok er a Olbiil er a Kelulau el tir a kilengei me kede open er a Marine Sanctuary. Sel uldasu el mo llach el mla er a Olbiil er a Kelulau el mle klou a hearing er ngii. A betok el chad er a environment a mlo blechob e mo smodii a klungiolel me a kngtil, e a uriul e a Olbiil er a Kelulau a kilengei el uase ng diak, kid el lomechii tia el PNMS, e kid a rullii a beches el llechul el mo ungil er kid el rokui el tia a tomellid er a tekoi er a omengereker. El chelecha el taem e ng ngar er ngii a petition er tirke el chad el oumera el uase tia diak el kired el merecherech er ngii el merael er a beluu er a Belau. Me ng a lsekum te mei er a blim e ke mo chuiuii el mo ungil e mo sebechem el sain er ngii a lsoam, me a lak e ng diak msain er ngii. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a beluu er a Ngeaur, ngike el president er a Olbiil er a Ngeaur el Mister Gulibert a mileketiit er a medal a kerrekeriil el ngar er ngii a tilemellii el tekoi a felony. Ngar er bab el telemall. Me ng mlo sebechel, me ng mlo chelsimer, e tuobed, e di korrurt er a Olbiil er a Ngeaur. Me te rirellii a resolution a rechad er a Ngeaur el uase ngka kired el otebedii. E a bo el kldibel a rechad er a Olbiil er a Ngeaur, e a bo el sengkio, e ng dimlak el rebet. Me ngka kid el chad el ngar er a record, el ngar er ngii a tilemellii, e mlo kelebus, e a ltobed, e ng dirk bdelul a Olbiil er a Ngeaur. Me ng ngar er ngii ngike el buik er a Ngeaur el Misech, Donatus Misech. A mla orullii a ultuteklel el oltutakl er a kabelment er a Ngeaur. A meang el chais a ngiluu a tekingel a Misech el uase bo sebechel el mei er a ongeim el ureor, me aki mo dengchokl e a kuker a ikel rokui el ngar er sel ultutakl el kirel, el mo smaod a uldesuel el kirel a kabelment er a Ngeaur. E kid a medengei el uase a kabelment er a Ngeaur a di eru el rak. Me kede chelebangel er a sengkio er ngii, me aika bebil er a tekoi el bla dubech er a chelsel a beluu er a Ngeaur. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a president a uase sel digital residency, se er a lomeob er ngii el mo llach, e mle betok el tekoi a mla er a simbung, e a ta er a mla er a simbung el tekoi a uase bekord ngar er a 2500 el chad a di mengiil er tia el mo llach e mo sebechir el sain a clear, e register el mo digital residence er a Belau. E harau er a 100 el kluk, me kede mle kora keisang er ngii el uase ngar er a 2 el miliol el udoud a bo lekerek er ngii a Belau. Sel sain er tia el llach a president. President a mle sain er ngii el mo merek er a bekord el 2 el buil, ngii el buil a mla me mong. E dirk 40 el application a dengai, e 40 el registration. Dirk 43 el kluk a dengai. Doltirakl a tekingel a president e uase, kede expect er a ngar er a 7 el biliol el chad el mo member er a digital residency. A meang el chais a kora mlo check a record, e 7 el biliol el chad er a beluulechad, chad er a beluulechad el rokui. Me a doltirakl er a osengel a president, E euid el biliol 30 el kluk a Belau e ngelakl er a ikel rokui el urungulel er a kerreker. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais, e ng kuk chais el ngar er a tonari er kid er a beluu er a Belulechab. A beluu er a Belulechab a mlo dmak a renurse me a retoktang. E olengit er a governor er tir el uase, ng ngar er ngii a mondai er ngam, me bo dedak e dechedecheduch el ng locha tekoi er a urerir. E a governor a diak el, te tibir a taem a basio el bo lemeet er ngii, e a governor a diak el show up. Te mo kldibel a retoktang me a renurse er a Belulechab el bekord ngar er a Okoang, e resign. Ng di mle declare emergency beluu er a Belulechab. Sei a kuk teletelir a Belulechab, sel losaod a klungiolel a belurir me a klengar er tir. Isei a meang el chais, e diak mobes, ng ngar er ngii a babier el ultebedii a rechad er a Weather Service el ouchais er kid el uase chelecha el merael mei el tela el klebesei, chelecha el mo lmuut er a ongeim el ureor, e kede expect er a Belau el kmal mo mekngit a eanged er ngii. Mo klou a chull, me a doltirakl er a chull el oba, te uase a chull me ruebet er a beluu er a Belau a bekord ngar er a 5 el inches. Ngar er a 5 el inches el chull a ruebet er a beluu er a Belau, me klou el chull. Betok er a omeklatk er kid el rokui el uase tirke el ngar er a bekekerei el bilas, le ng mo er ngii a kekerei el eolt el obengkel, bo mkerekikl er a omngar er a bilsengiu el omais. Me tirke el omekall a sidosia, kmal mo klou a chull me a rael a kmal mo mui er a ralm, me bo mkerekikl a bekelliu. Me lak el ngar er ngii a metemall er chelecha el kuk mo lmuut er chelecha el mei el ongeim el ureor. Ng uaisei me ng sel warning er a rechad er a Marine Advisory Council a uasei, te di ngordii a becheleleu el banderang el di omeklatk er kid el rokui el uasei, chelecha el merael mei el tela el klebesei, e kede chelebangel er a klengit el eanged, me kede mo kerekikl a domekall me a dengar er a ert. Me chikung e sei a meang el chais, e ngak a Joel, kom kmal mesulang, sel mei el Sunday. Diak mobes a ongeim el ureor, e a guest er tia el blai a Donatus Misech, el ngii a mle sue er a kabelment er a Ngeaur. Me chikang, kom kmal mesulang, sel mei el Sunday er a meang el chais.